I'll zoom on your left. They tested it. Yo, number one. The skin delight. Your brother, your father, your sister, your mother, with the number so many left. Good morning, good morning. Wait, oh no. Your sister, your brother, your father. Okay, wait, phone. Your brother, your sister, your cousin, your mother, your father was home when you left. This is a quick, short and brief, get a life, Kessan. Hi, sana lom to cover kubona cutting edge, what, kanti zathi gqinga. Yes, le nto ka-cutting edge andiyazi dala abantu bathi mandibukele cutting edge, especially ngala mini xa bayayidlala zange ndiyibone mna. Ndandithetha kuloo live kwathethwa yho live kwathethwa ngam kuloo cutting edge. Izoba short ke le live. The minute kukho enough people ndizophuma. Okay, njengoba abantu baqhela uninvite live zabo ndingabazi nobazi kuzoba kukho ezi options ba invite ubani to your live, invite ubani. Then mna when invited because mna invite ngamntu mos because andibazi abantu bakuthi ba-invite up. Then umntu ondinvitelani mna. And sometimes yazi ngikhe ndizijone bendicinga xa sibayi-50 ke sana ndizothetha. Sometimes uyazibonakalela kodwa umntu ekungona azolala ngoku kungoku ndivukayo akho ngona ndizolala. Kungona ndivukayo bendilele qha bendilinde nje. Ndivuke nyanyanyani serious ndaqonda uba ndiyenzele live. Ndivuke ngoku. Ndivuke 7:07 ndaqonda mandenzele live fast. Bendisathini? Ndilibele. Hey, sigaxa. Ndingangena njani kanene kuFacebook kwam? Oh, Nkosi. Ndingangena njani kanene because ndifuna ukufundela la conversation. Unjani? Ndiphile bese bendithanda uzofunda zinto ke apha ndizothetha into ndifuna uyithetha ndihambe. But ndiyatsha. Ndiphilele tshoni. Lusanda. Ndithi ke sana. Nakho bona la video ndandiyenzile le ka Olusiwe Zazini. 10M. Oh sorry ndibona umhle kuvuko. Thina silala sinje bhuto. Okay mandithe fast. Ndithi nakho bona la video le ka bendandiyenzile ka Olusiwe Zazini. Olusiwe was on text wazazenza lost. Engathi uzozenza ngathi ezazinto akazazi. And guys mna ndisike ndibe lost xa lost nawe ba ayibo. Ndiyiqobeni le nto and ndizoyiqobelani. Uthi bana uthina Olusiwe phayana ndifuna uyikota laa nto ayithethayo. Ogqiba kwakhe mind you bangaphi abantu abani-inboxelayo ngo-Olusiwe Zazini. Ndiqonda lo bhuti uthene actual lost because not only le nto zeyenze phambi kwam zeyenze nakwabanye abantu bandixelele. Ngoku into engathi anyways bengazange sithetha ngaye apha xa uyandihlekisa. Bendizothi okay bendizothi bana le live ne kudala ndithetha ngaye boba ndizoyenza ntoni. But like le weekend sukela this weekend until now like zininzi into ezenzekileyo kuyo yonke le nto naye le nto i-Women for Change ntoni zininzi into ezenzekileyo and zininzi izinto ebekufuneka nam ndibe nesandla yabo. So I couldn't post okanye ndibe live okanye ntoni. But istress sam bayakhula Anonymous. Eso stress because barayithi abantu bathethe. But ingxaki as we can't keep up anymore. So loo nto ke usizoba live. I think uzoba live namhlanje late 7:30. Ndifuna nje undixelela loo nto because niyaphangela mos obviously. So ngoku after 7 ndibafunde as much as I can.
and hey bethunana aba-anonymous endlule kubo. Hayini enye into eserious endifuna ibona laa mntana yho andakhala but sendirayithi ngoku. Ebona laa mntana wase-NMU ndiyibone apha itrend ndiqonda hayi mani itheni le nto ifamiliar. Litheni lifamiliar bala lo mntana se-NMU ndagowa through anonymous xa ndithi thixo wam. Anonoba yayinguye okanye yayitshomi yakhe but wayetshula uba ingathi yayitshomi yakhe sithi uba itshomi yakhe iya-abhuzwa esikolweni erez ntontontono cela ndiyijonge wabesithi yoyika uzipostela ngokwakhe uyithi yho guys ndithi yayibona yilena ndingasesikhawuleziseni because we don't know uba kukho umntu ondibhaleleyo osengxakini as we are speaking ngoku. Ndaqoma yho guys ndagobasha amatobana layo ndiqonda lo mntana inoba ibingulo mntu yho but yeah ndiyazi bethu. So aba-anonymous banenzela istress ngoku. Ukhona nomnye endimbonileyo uthe bana laa mntana ucaba ngumntu lowa oyi-perpetrator caba sasithethe ngaye thina. Yes, I wrote you an anonymous message. I definitely received it. I know uba zikhona i-anonymous messages and ndi-screenshothe as much as I can because ndiye ndingazifundi mna. Once ndiyibona uba anonymous andiyifundi at all veske ndi-screenshot so that ndiyifunde evidweni ndireacte like ebo manyanyana. So ngoku bendisethini yeah njalo ke andibalibela ngo-anonymous and andiba-ignori ndiyababona ndiba-screenshote bonke because enye into endiyibonileyo abantu bayabhala uqoba idelete mhlawumbi umntu uyibhale ne then oyike mhlawumbi nandiphendule kade okanye andiyifundanga then abantu boyike bakhalise bazidelete ii-messages zabo. So ndiye ifumane i-exposure nayo yabo. So andibalibela ngo-anonymous bonke ndiyababona and ikhona omnye long time I didn't pay attention on it. I think cela uphinde exactly bendizayithetha. Kukho namagqwetha officially sine-representative ngothetha into ngeyonyani yabo but ke siyawabulela sinamagqwetha ngoku etimini yethu and also ndiyithetha next year sekushiyeke inyanga eyi-1 ndizayithetha next year le xa isenzeka. Bendisithi kukho u-anonymous womntu caba thina lowa laa mntu kwakuthiwe yi-perpetrator wayeyi-culprit kwenye video. So undisendele u-anonymous uzondixelela uba akayo-perpetrator then phithi ndiphinda ndifumana omnye anonymous from caba laa mntana wokuqala waphinde wandixelela laa mntana uba lo bhuti uyandithreatenisha ngoku. Ndikuxelela mntu uba naye laa bhuti uphinde wandisendela eyakhe imessage ngu-back and forth ndithi yabona ke wole ndifuna uyise emapoliseni ke ngoku because mawayi-investigate le nto batheni bezobuya kumbo bayi-2 and kaloku xa umdala what do you mean awukho rongo kodwa ujole nomntana kule ndawo urongo noba ezinye izinto uyaziqoba owathi but urongo ngojolo nomntana xa umdala noba ukufunile noba utheni urongo mos. And also when I write a very, very, very concerning, the right to be concerned. Mna emsebenzini ndibe ne-right yoba consent xelele ke mna ke uthi lona ubana undibhalele imessage I wrote a message here. I left your DM ages ago on Facebook and here on TikTok. Please check it out when you have time. Okay ndizoyijonga but
again, I think ezininzi sendiziscreenshotile but ndizayijonga if uyakudala kakhulu mhlawumbi ngeyiphi inyanga, because yenye into endincedidayo le xa abantu ii-messages zakhe ndizilibela undichazela uba ibingeyiphi inyanga veske ndiyoyijonga yona specifically. I think iphele into ebisidwanisa ibisithenga nempointelelayo. Oh, and also ke network ingxaki yam ibopha late yho uTelkom andiyazi. Yabo ndiyatsha ndifuna ufunda aba-anonymous mani ngabafundi sobafundani late guys bendizonixelela loo nto uba sobafundani late and bendifuna ubona uba ndisazikhumbulana as options zoba live, so ndiyazibona ke baba yini nasobonanani late. Oh, ngo7:30, sorry. I'll quickly check for the month. The one on Facebook is a continuation of the one here on TikTok. And also on Facebook, ungavese ku-screenshot lo ibhale apha TikTok uyisende naphaya. Usho mkhabana bajoyina ngoku hayi baba yini guys. Yho, ucinywa yaphi kanene. Okay. But why ngacini bayicinyo pha? Oh, ucinywa. Have a beautiful